Saudara, hujan es disertai angin kencang melanda Kabupaten Sidoarjo. Akibatnya pohon tumbang dan tiang listrik roboh di beberapa titik. Hujan es batu, guys. Batu kan. Gumpalan es ini terjadi di wilayah Sidoarjo, Jawa Timur pada Senin sore. Berdasarkan data BPBD, hujan es disertai angin kencang ini membuat 10 pohon tumbang dan 6 tiang listrik di Jalan Raya Kemangsen, Kecamatan Balong Bendo ambruk. Akibat kejadian ini, tiang listrik yang ambruk menimpa truk. Pihak BPBD bersama petugas gabungan telah melakukan pembersihan dan perbaikan terhadap fasilitas umum dampak hujan disertai angin kencang. Saudara, pengungsi